Video anga na·songna skiatgen. Na·songni channel-ba maidake gong·rakgen, na·songni channel-ba monetize ong·gen. Chaksoa sakantikon angni channel-na name gitalgipa video-na angni biming Doubleson D Sangma ong·a, indakeming mitela, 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 ripengrang na·song sakantikon mo, indakeming mainanoba angni channel monetize-na approve ong·aha, indakeming channel monetize ong·aha, ripengrangna, indakeming angni saksanni kam ong·ja, indakeming na·song sakantian bak ra·eming, angming bak ra·eming, angni video-rangko niaha, angko subscribe ka·aha, indakeming, indakesa anga ian dake dakgipa level-ba gadangonaba anga re·bana man·aha, angni channel monetize-na approve ong·aha, indakeming monetize enable ong·aha, ripengrang, indakeming bilongen kusi ong·an baksa na·songko anga mitelbena namnika, indakeming namen mitela, ripengrang, indakeming dereken na·song mikkangchiba support ka·angkubo angna aro angming dakchakbo, indakeming angni video-rangko namoba namjaoba continually nieming na·song dereke maiba jeko aganode angni jekon target nangachim 1K subscriber aro indakeming 4 hours watch time nangachim uko anga complete ka·aha na·songni video-rangko nianichi aro subscribe ka·anichi mo. Songbotan ripengrang na·songko bilongen mitelbena namnika aro ia video anga na·songna skiatgen. Na·songni channel-ba maidake gong·rakgen, na·songni channel-ba monetize ong·gen. Songbotan ripengrang angna YouTube-oni email sokbara monetize-na enable ka·china jeko aganora apply-na sokbara angna maiba Gmail sokbara, indakeming na·song nikenggen mo anga screenshot ka·eming na·songna mesokatna ia video-o, indakeming 1 tariko angna sokbara email, indakeming na·a apply ka·na man·gnok monetize-na ineming, indakeming anga chong·motan ua email sokbaming grimana anga monetize-na apply ka·ata, indakeming uni ja·mano uan anga video-ba tarijola, ua video-koba na·song re·ange nina man·gen, anga link-ko description-o on·atenga, indakeming angni channel monetize-na approve ong·a ripengrang 2 tarikon, indakeming asurit mo ripengrang, aiao inmanna jeko aganora 1 tarikosa anga maibatachim under review re·angachim angni channel. 2 tarikon monetize-na approve ong·aha, indakeming angna mail sokbaha, indakeming anga check ka·e niode monetize-ba enable ong·bebejok mo ripengrang, indakeming bilongen kusini aro indakpile gong·rake monetize ong·gen, approve ong·gen ineming anga chanchia dongjachim mo. Ia gimik na·songni a·selba na·songni angna support ka·e angna dakchakanichisa anga iaona chu·sokna man·a ripengrang, indakeming da anga na·songnaba skiatskana maidake na·songba na·songni channel-ko monetize ka·na man·gen mo ripengrang, aro maidakgipa content ba maidake an·ching video-rangko upload ka·o na·songni channel-ba gong·rake monetize ong·gen ba mamung neng·nikani donggija jasa ba jagni ba antigni antisa dake under review re·ange donggija salgni ba salgittamon maikai na·songni channel-ba monetize-na approve ong·gen, uko na·songna anga da·alni video aganatskana mo, indakeming ripengrang. Chong·motan na·a YouTube chalaia ong·ode ba YouTube channel ba YouTube account kulia ong·a ong·ode an·ching mai dakana channel kulichengaoni video taria mo, indakeming vlog re·e ba screen record ka·e ba je dakgipa video ba je topic video-koba an·ching tarichina mo, indakeming gimik video-ko je topic-koba video taribo an·ching neng·raesa gimik video-kon tarina man·a aro uko upload ka·a mo, chong·motan editing aro indakeming uno mai mai uchi uchi re·a re·ja bilongen sku neng·a aro indakeming uni ja·mano an·ching video-rangko upload ka·a, indakeming video-rangko upload ka·e an·chingna a·bachengo nanga maiko subscriber aro indakeming watch time nanga mo ripengrang, indakeming watch time aro subscriber complete ka·a ja·manba an·ching ja·mano maina jajrenga, an·ching jajrengani donga, ba angni channel-ra monetize-na approve ong·genma ong·jawama inerang an·ching jajrenge donga mo, ia gimikko an·ching dakmana ja·manba mo, 1K subscriber aro 4 hour watch time ong·a ja·manba an·ching get review-na an·ching review ka·ata ja·man an·ching chanchie donga, an·chingni channel-o monetize ong·o namgenchim angni channel-ba approve ong·o namgenchim angni channel-ba inerang donga mo. Chong·motan ripengrang an·ching indirike jajrengna nangja mo, mamung saloba na·a mangmang nang·ni content-o, nang·ni video-o na·song target on·na nanga mo ripengrang, indakeming nang·ni video original nang·ni content ong·na nanggen ripengrang. Unode 100% na·songni maiba channel monetize ong·gen ne ripengrang. Indakeming anga aganatja na·songko, na·song face cam ka·bo, face cam ka·bo ine aganatna re·angja ripengrang. Face cam ka·bo ka·jabo indiomangba nang·ni original video, nang·ni original ku·rang screen record ka·omangba na·songni channel monetize ong·aigen. Nibo ripengrang angni video-ko anga bang·batan screen record-sa ka·a mo, indakeming anga face cam bang·a ka·a dongja. Indakeming ge·gni ge·gittamsan na·song vlog video-rangkoba man·naba gnang ba man·gen mo, indakeming na·songba mamung dakna nangja ripengrang kenabe, indakeming na·songni channel-ba monetize ong·gen. Indakeming anga na·songko recommend ka·atenga, na·song sagipade na·song original an·tangni video content-ko na·song upload ka·bo, jawani video-rangko ong·ja ripengrang, an·tangni original video-ko, content-ko tarieming na·song upload ka·bo. Aro indakeming ripengrang uande rakan baksana na·songni channel-ko jeko agana grow ong·atna ba gong·rake 1K subscriber-rang man·na sika ong·ode na·songni gisiko mo ripengrang, na·songni gisiko down ong·e dongna nangja. Niengbo nijengbo manderang mo, indiba na·a continually nang·ni channel-o na·a video-rangko upload ka·na joton ka·angaibo mo ripengrang. Indakeming na·songna angni video ge·sa taria donga, indakeming angni channel-o video 30-mang ong·aha ripengrang, unoba angni subscriber basik dongachim, badita dongachim. Angni subscriber, angni video 30, ming 32-mangma baitaba ong·aha, unoba angni subscriber 35 mangmangsan subscriber ong·e dongengachim ripengrang. Indakeming angaba bilongen neng·rae nika mo. Anga indakpile gong·rake man·genma man·jawa, anga maibana man·jawakon ineming angaba chanchiachim mo ripengrang. Anga angni maiba gisikoba on·tisa down ong·ahachim. Indimangba na·song ripengrang, na·songko recommend ka·atenga, na·song down ong·na nangja mo, na·song upload ka·angaibo, upload ka·angaibo, upload ka·angaibo mo, 70 80-rangmang video-rang ong·aha ong·ode, na·song niaibojok aro na·song an·tangni content-o on·tisa mehnat ka·bo, jeko agano time on·eming na·song editing-rang ka·bo aro indeming taribo on·tisa namkaleberang video-rangko mo. Indode manderang na·songni channel-ona re·bagen, nang·ni video-ko nigen, name nika ong·ode subscribe ka·gen mo. Indakeming ripengrang na·songba indake maibako angni aganatdake content-rangko taribo, unode na·songni channel-ba gong·raken, grow ong·gen aro na·song monetize 100% ong·gen ripengrang. Salgnini ja·manon skang dake under review jasa jagni dake re·ange dongjaha. Da·oba na·songni channel-ba re·anggen, under review salgni salgittamna gre jasa jagnionaba re·ange donggen ba re·angchipen dongaigen, na·a feedback ka·na nanggen. Indakeming na·song inde dakako man·jachina, indake neng·rajachina na·songko anga recommend ba skiatenga ripengrang, suggestion ka·atenga. Na·song sakantian an·tangni original content-ko na·song maiba upload ka·bo, na·songni original content-ko na·song upload ka·eming na·song, na·songni channel-rango maibabo, indeming maming an·ching copyright strike aro date community guideline iako name dake na·song rules-ko follow ka·bo mo, YouTube-ni rules-ko follow ka·bo. Uni ja·mano na·song nibo na·songni channel mai monetize ong·ama ong·jamo ripengrang. 100% ong·gen, na·songko anga recommend ka·atenga ripengrang. Indakeming angni channel nibo na·song ripengrang, anga 1 tariko apply ka·ata, indakeming 2 tarikona angna mail sokbapilaha, indakeming approve ong·aha angni channel ineming mo. Na·songna anga screen record-oba ka·e, jeko anga screenshot ka·eming na·song ia video mesokatenga mo ripengrang. Indakeming bilongen interesting, na·song kenna nangja ripengrang mo. Indakeming na·songni channel-ba 100% monetize ong·aigen ne ripengrang. Indakeming na·songba, na·song ia video-ko nienggipa sakantirangan channel start ka·na ba account kuliming channel start ka·na sika ong·ode na·song sakantian man·a ripengrang, na·song sakantikon aganatenga, na·song sakantiba kulibo, YouTube channel kuliming na·songba start ka·bo aro jekai na·songni neng·raanirang donga ong·ode comment ka·bo mo, ka·mao comment ka·eming angchi singatbo, anga na·songna video tarigen, ong·jaoba comment-oba aganchakengen mo, angni man·akode, angni somoi man·aode mo. Indakeming ripengrang, maiko agankuna da·alni video-de iasan ripengrang, indeming video-ko name nika ong·ode like, share, comment ka·bo aro na·a angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo mo, de indide mitela.